Ní thugam picúach go bháin film. Just like ní chredum ceamaraí digiteacha. Yeah, is mála mé ag mar sort handbag na Smiths an ban ceol a bharlam. Díomh Aoife McGrath is anam dom tá Grianghrafadóir film ó Maileachtaí. Le linn na bliana seo tá tar éis an cruid rudaí a am faoin Grianghrafadóireacht agus tá roinnt rudaí simúil an ach is iad na rudaí seo na cúig rudaí is measa faoi a bheith idir Grianghrafadóir. Idir a hain, cheaptar gur buantar sa steiréitíopaí leat. Ní thugam picúach go bháin film. Just like ní chredum ceamaraí digiteacha. Yeah, is mála mé ag mar sort handbag na Smiths an ban ceol a bharlam. Ní mailam ach go bháin ag éisiú le ceol vinyl, mar like thugann Spotify agus ag iTunes ar tinnis cíndom. Is é Scott Pilgrim an scan a bharlam. Ach is mailam scan an Tarantino come yeah. Is stocha go bhfuil daoine mar sin sa féidir ach like ná daon an rangú sin. Ní fiú feic mé scan an ní fiú mailam ceol. Ní mailam na Smiths nígur. Ní éis mailam na Smiths. Riamh. Idir dó is próséis agat é. Hey, are what Victor? Okay, linktr. Okay, Camila. Class, will we out to back in there? Yeah. Again, 3 shopping? Idir trí, ní higann daoine gur caithfh aimsire simúla. Yeah, so forming camera shot tá sé ón in éid ag dochadaí, just like how glowte agus like me just how sauce leis, you know? Cúla tú faoi iPhone riomh? Idir chathair, tá ort roinnt infheistíochtaí a dhéanamh an it féin. Hi, tá bhfuilm an bhula seo a gáil libh agus printaí a lasí sin agus an bhula nua film ceann go fééis sin 2000, 3 céins, trocha trí do teacht, cé leathanaigh batága agus gasan. Idir cúig, ceapan de cóide gur a Grianghrafadóir faoi bhil acu. It's my teacht teacht, I can't remember it at all. Tá mar bís a ggóir café seo chumá. Gur míle. Bro, tá mé close as a chuine seo. Fun. A bhfuil tú ábhar a thugáil pictar dom? Yeah, is féidir. Cinnte tá cúpla deochrúd faoi a bheith idir Grianghrafadóir ach deagan ná is é próséis atá spríúil agus is féidir an chuid tainmh a bhaintás.